manjak phaikha chini Honorable Deputy CM Sir Animesh, tei phai manjak phaikha chini Youth and Sport Affairs ni chini borom gwnang Sir Suhel, tei chini Nainihazar Asrambari ni borom gwnang MDC, tei chini Bwrwi Mothani Working President borom gwnang Swapna Debbarma, tei noni Kamalpur Block ni Block President Da Somit, District Secretary Topon, tei chini logi kwbangma no phaikha chini Da Innocent. Hwnkhe mo kokno chwng do dukhu nangnani kok chini mo se. Tini chwng chini borok tongthokjago, kisa chini borokno bujago. Kintu tei phano chwng kunu khaimaya. Khaimani karon tamo? Chini yago police ni phan bo kwrwi. Erpore nini tamo hinani chini ain ni phan bo kwrwi. Chwng tabuk tamo khaina nai? O borokno sasti rina bagwi hwnkhe Sampuraja thana, chwng rajyo sorkarni je police, o police ni aro thana nango. Chwng tabuk romdi police o thaka, chwng tabuk romdi case khaina khe borok thana, adalot o thana nango. O adalot ni power bo chini thani kwrwi. A bagwino chini borok tabuk kha sina nangkha. Tabuk chwng aswk bosor je phaimani, chini yago jodi police ni power bo tini chini yago tongkha khai, chwng tini tam khaimaya khamu uansukdi. Chwng kuno lama bo kasuna nangla khamu, chwng road bo block khaina nangla khamu, bulai nangla khamu, toklai nangla khamu. Chini borok tabuk bo kha siya tongo. A bagwino chwng sai tongo, chini Tipra Motha sai tongo, chini Bubagra sai tongo. Chini Tiprasa rok tabuk jodi kha siya hwnkhe, je power chwng nangmani, o power rok tabuk chini yago jodi phaiya hwnkhe, chwng mo tabuk chini mo chengrok sigo. Chwng kebo khlaijaknai, emon khe khlaijakno, mane nwng case ridi, nini o case no kuno bele kwrwi, ahaino dismiss khe kwmai rinai. Lama kasudi, lama kasu phano hai sai ri phainai, ang khlainai, khlai riwano, norok ta wanadi, mo tabuk rosai nadi, rosai painai, amtwi khe painai. Chwng abo hai khe thungjagwi thanai. Chwng abo hai khe thungjagwi thanai. Chwng abono tabuk kha sinani jora wngkha chini. Je wngna tang thangkha aswk bosor lai thangkha, chwng kunda khaiman ba, aswk bosor kwbangma borok rape khaijago, kuno justice rimaya. Rita man rimaya. Karon tamo hindi chini yago o phan kwrwi. O phan tabuk tunani khe tamo khaina chini je naharmung, o je Bubagra chirikhok tongmani, 19 dopha Tiprasa rokno thansa ni tongmani, abo se nango hai se, bo chini Greater Tipraland nango. Aboni bagwino Tiprasa rok jodi amo haini bagwi je muti khe thungjak tongmani, muti khe romphrejak tongmani, muti khe tokjak tongmani, aboni bagwi yak kangnani hwnkhe chini kaisa no lama, abo hwnkhe chini o wansa rok bai pola alada khai, chwng kaisa separate state chini Greater Tipraland swnam maya sak, chwng abono khlai maya. Chwng ta wansuk ya phaio, chwng ma wansuknai. Tabuk no case chwng riri kha, chwngno usi sarkha, ta wanadi, je romphrenai, bo GB o tongo, chwng bono gadi tongo. Tabuk bongni bisingo miliwi, bono khari rohor khai, tam khai mannai. Kuno khai da mano, kuno khai miya. Bo sai si maliya, horo mukti thani, si o duty nai police rok bo thuk tong sini, bo borok khar thangkha, bo tawi nini Silchar thangkha, Guwahati thangkha, Bangalore khar kwmai thangkha, kun khai da mano, kun khai da mano hino, maya. A bagwino chini police ni phan bo phai nango. O police ni phan phaina khaino chini bagwi alada rajyo swnamna nango chwng. Chwng abo tabuk kha ma sinai. Kha ma sinai chwng. Jodi kha siya hwnkhe, mo jodi thoji somoyo mo 2023 o jodi amtwi hai phan rok chini yago jodi chwng khiklai maya hwnkhe, chini yago tei khiklainani jora phailiya. Abo khe Bubagra chirikhok tongo, jotono thansa wngdi hinwi. Aswk khe romphrejak tongo, aswk khe bazar tokjak tongo, teibo chini Tiprasa rok kha siya, miya bodol bodol thang tongo BJP rokni meeting o. Dukho nango o kok rok wansugwi. Dukho nango. Teibo chini Tiprasa rok wansa bai kaijakmani thakya hai se. Nai nai di norok itihas o chini bwrwi rok, je Tiprasa bwrwi rok wansa bai kaijakmani hwnkhe basa auto sonai wngnai, basa thok phalnai wngnai, basa driver khainai wngnai, basa dukan rinai wngnai. Nini Tiprasa bwrwi rok, Tiprasa bwrwi rok hwnkhe jotono chakri khainai kaham kaham borok. Abo hai rokno ma mwthangnai. Nokna kaisa ghotona sawano, 2023 o, sorry, 2010 o, 10,000 chakri sarogo. A jaga kwbangma bwrwi rok chakri mankha. A jaga o kwbangma bwrwi wansa bai kaijakha, sa bai kaijakha. Je borok bo school thangna bagwi bo auto reserve phaikha, o borok mani bo kaijakha. Amtwi khai rok wngkha. Abo hai rokno ma thangnai. Abo hai rokno ma mwthangnai. Jebo kha siya. Kha siya chini borok. Thok phalnai, petrol thok phalo. Yakhe bwrwi khe jiti chakri khaio. Amtwi hai khe bo wngkha. Abo hai rok bo stop ma khainai. Mo Tripura ni itihas o norok wansuk nai di. Tiprasa rok koi jona no wanjwk no rophre ma khai no. No nukha. Nukha hino. Kintu wansa rok khai iko miya si romphre paio. Chini Tiprasa rok no. Norok abono nugoi norok kiriya da. Abono nugoi joliya da. Bwkhao jit kaya da? Bwkhao jit kamai singla, thansa manglainai thansa. Thansa jodi wngkhe se, wansa rok chini Tiprasa no romphre mani, chwng phiyokma mannai. Norok nai nai de, 70 bosoro, bo Tiprasa wansa no romphre maka, kebo romphre maya ko. Kintu sal thugoi wansa rok chini Tiprasa no romphre tongo. Kha sina nangnai, dukho nana nangnai, bwkhao hor jwlai ma chungni nai. Bwkhao hor jwlai chungni nangkhai, chwng jotono thansa mangnai. Abo se sana muchungo. Bara kok saya, aswkno sasinai, ang logi kwbangma kok sa, ang logi, ang logi kwbangma chini sasong tongo. Borok tei kaham khai, sukrubai sai khna rw. Belai belai hambai.